putnikowanje do Róžanta. Majka přenocuje pola swojeje přećelki Boženy w Pančicach. Jutře je swjatkowna póndźela. Jeje přećelka chce jutře rano družčej drasće sobu do Róžanta putnikować. Božena je jara wěriwa. Wona chodźi kóždu njedźelu ke mši. Wječor widźi Majka, kak sej wona chwile bjerje a paćerje spěwa. Činiš to kóždy wječor? So Majka wopraša. Haj, to mje změruje a mi mocy dawa, praji Božena. Sym wjesoła, zo sym wučena. Hdyž změju raz dźěći, chcu je na kóždy pad tež wučić dać. Majka je cyle rozbudźena a njemóže sej wusnyć. Dyrbitej krótko po 4 stawać a wona so boji, zo budźe sej zaspać. Boženina mać pomha swojej dźowce so zwoblekać. Woblečenje družčeje drasty traje wokoło połdra hodźiny. Boženi je jeje drasta nimale přemała. K lětu dóstanje ju jeje kuzina. Potom dźetej do pančičanskeho klóštra, zo byštej so z tamnymi putnikami zetkałoj. Božena sněda skrótka z družkami pola knježnow hóstnej stwě. Mjeztym zhromadźa so wosadni w cyrkwi. Majka sedźi w zadnjej ławce a wšitko wobkedźbuje. Prědku steji postawa swjateje Marki, kotraž je z kwětkami pyšena. Steji na ćežkim nosydle. Majka je wjesoła, zo njeje wona družka a zo ju sobu nosyć njetrjeba. Procesijon woteńdźe 6:45. Na čole běžitaj chorhojnikaj. To stej nošerjej chorhojow. Po nimaj sćěhuje muž z křižom, potom ministrantaj a dale měšnik. Nětko přińdu družki z postawu swjateje Marki a po nimi dalši wěriwi. Kóždy ma swój wosadnik při sebi. Běža kěrluše spěwajo přez Kukow do směra Róžanta. Na kromjesy so Majka dźiwa. Družki tyknu sej swoju suknju horje. Zo bychu lěpje běhać móhli, wujasni jej Božena. Chorhojnikaj zwijetaj chorhoje wokoło žerdźow a połožitaj sej je přez ramjo. So róžowc modlo, ćahnu dale. We wjeskach, přez kotrež ćahnu, ministrantaj ze zwónčkami klinkataj a wěriwi spěwaja. Wšudźe so jim dalši putnicy přidruža. Dróhi njejsu zašlahane. Wotzady bliži so pomału awto a Majka wuhlada w nim swoju mać. Putnicy skedźbnje dale běža a pušća awto nimo. Bohudźak na swjatym dnju wjele awtow njejězdźi. W Róžeńće ćahnu wšitcy najprjedy do cyrkwje. Tu so skrótka pomodla. Poklaknu so před wołtarjom a potom běža dale na putnisku łuku. Majka so za Symanom rozhladuje. Nadobo steji wón před njej a ju postrowi. Majka so směje. Wón žortuje z Boženu a cyba jeje cankate rubiško. To drje je posledni raz, zo sym družka, Božena praji. W 9 započnje so Boža mša. Łuka je połna wěriwych. Za Majku je to wulkotne dožiwjenje, z nimi zhromadnje spěwajo a so modlo Božu mšu swjećić. K swjatemu woprawjenju du kemšarjo doprědka k měšnikam. Po kemšach wozmje jeje mać ju sobu domoj. Škoda, zo je wšo rjane tak spěšnje nimo, Majka pomysli.